Yn fuan iawn, rydym yn lawnsio trenau-tram newydd sbon ar gyfer Metro De Cymru. Bydd ein trenau-tram y cwbl drydanol yn darparu gwasanaethau cyflymach ac mwy aml gyda hygyrchedd gwell. Byddwn yn dechrau redeg ar y wasanaethau rhwng Pontypridd ac Bae Caerdydd cyn eu cyflwyno i linellau Rydym, Aberdâr a Merthyr yn ddiweddarach ar y haf hwn. Fel llawer y systemau metro modern yn draws y byd, nid ys gan ein trenau-tram toiledau. Maent wedi hadladu i symud gymaint o teithwyr â phosib gan darparu gwasanaeth troi fyny a mynd. Rydym yn annog pob cwsmer i gynllunio ymlaen llaw a defnyddio y toiledau yn ein ngorsafoedd cyn mynd ar y trenau-tram. Rydym yn buddsoddi mewn toiledau newydd ar draws nella'r cymoedd, gan gynnwys gosod 9 toiledau newydd sbon ac adnewyddu 5 o'n toiledau presennol. Mae hyn yn golygu ar ran fwyaf y deithiau na fyddwch yn fwy nag 20 munud i ffwrdd o orsaf gyda thoilet. Mae toiledau eisoes ar gael mewn gorsafoedd allweddol gan gynnwys Pontypridd, Treforest, Rydym, Caerdydd Heil Frenhines a Caerdydd Canolog. Yn ddiweddarach ar y haf hwn, pan fydd trenau-tram yn dechrau redeg ar linellau Rydym, Aberdâr a Merthyr, bydd holl toiledau gorsaf newydd agor yn llawn ac yn barod i gysmeriad i ddefnyddio. Rydym yn gyffrous i gymryd camawr arall tuag at wasanaethau cyflymach ac mwy aml i Dde Cymru. Gallwch ddod o hyd i ragor o wybodaeth am ein trenau-tram a'n rhaglen toiledau gorsaf ar ein wefan.